ake siu. Toko whakaturoa watu heni e te koe makereta ake siu i moana matakaionga. Kore ke ma hufanga atu pe pia mo whaiwhikau le me talanoa i o ma whataunia. Kai tuku mua ke mawhai atu ha taurotu ha whaamiri. Kai ata ai whaneni ke hauhaua mai mai whataunia o whawhea au. Koe ki mua ke whai atu ai whataunia ko kore peke o whawhei wake atu ai mutuani. Koe ko aku ingoa ko i whalami teisi. Ko whakakaunga tāmaki he se so tonga tātaina. Pea mai heni pea mo whaikau le meki talanoa. Hune ngā oiwa whaikau le se so tonga. Ma whakawakai, ma whakawakai ake li maua i whawhini. E hange pe ku iai pe ma whilawe. Pea moe kapakuru motua wa ake siu. Kau ma anono whawhonga e ki pe koe pahu. Pea uki maua ako koe uki mātua me kau wai hāno. E koe o mamana tuki pe atai aina whanofu e hingoa koe uhi ua. Nei mauhoa ki a kāra. Ea koe o mātua wa ake siu me kau wai hāno. E koe o matui o mahufanga i pe, mahufanga i pe whataunia pa whai te kau. Wikai koe malere mai koe ui pe koe whaaki. Ko se pāniti o ake siu. Ko mawhiawhia peke mai heni. Ko hiko e whelawe mo ake siu i e kawai hāna. Ko e whine ngangari rei pera tōnuma a ake siu. Pea oku matuaki tuha o pito ke awe ki ake siu e rea ko whae whita. Koe matuaki whae whita moi ake siu. Nai kukau he ako i ake siu, e nai whai ako ko ake siu i ako koe a whitu i māngai. Ana mau ako whakataha i pe pia moro pasi kau māstare i ake siu. Ana aku mamata tonu a teo tangata, mo e teo whiwhine, whataunia whawhae, whataunia whawhaiako, pia mo e whataunia whakaloto. Koe tau mo ui whoki o hangi ko tau te ui o tau e heka i hasea o betoro. Me wa e taha ko api. Nei ai a kisiu. Ko vai kono no ua o siasi. Ko whatongia e siasi ko no talaki e o ngomorere e motureanga e langi. Ngomorere e alo e toa ko sisu kalaisi a ina tato ka manako e to ene peke e to me a ho. Pea me va lewa e taha ono to lupo apia. E buku wakai ka isiu na e whae i he tawhakoto ko e nia tonu. Na nei api, na nei loki ako, e na nei e siasi. Koe o mai lahi e maawai mo koe ake siu e mai ahoni. Ai amusia koe ke i kuna ai taka. Nai tuku mai koe
for enough time. Na mai ko tau tau ko tau mo fu. Ya la hako ke ba mo fu. Ko tau maro hi o ku holo. Ya tau fea o re ba ka tala. Ya ko ni ku ikuna ya ke siu no tau falo. Ai tau ke ta po aki me fa mo no ia e o tua. Ya Neo mai tau mo ia ma vai. Tau tui ko e fia fia ai ka ke siu. Ya fa holo. Tau hini vai ke heka ni fo no ma. Le taiwi ki tāne nana. O tau tatai e peo a me koe o tau tui ki rei. E haere mai ai o tau e ki mahua tau tau. Koe matua wene ta whaaki a te vita matakai o mo, si pāne te o ke siu. Koe lahi taha eni tu koe whai whikau e me tala mo. Nā tai ku Filimone. Filimone tala noa. Filimone na e ni whanau. Koe lai taha. Ai ni ku iaia e meki. Moho puna e na e meki. E hoko ai e whiwhine. Mai nio ku o tupu ai au. Ine. Pea hoko hi fuai. E wāpure. Lai sane. Lautau, hoko ai a te wita, marakai au, ai ni mātu mai, a whadataha mai ko hiko a kesi. Ia, hoko i whai whanau, ia umuota, a mua hoki, a blight, a behekia san sewa. E whanau i, a meriti, pea mo Filimone matakai au. E koe ai ki whawhi loak, na mo whakatak, whai atu i montoro, na kore wha more pe. Au whewhe i maha atu, ki whai whanongia wha whamiri e whawhiri, ma kore wha more atu e o motoa. A mua, ai kāinga me e maka hofere unga, wha more angi maua, hu whanga pehe o tū. Tū mua ki mea mai a whai kau o whakahoko atu a whatongia tau whāmiri e whiawhi. Maroho. Maroho biti. Angi koe ku whalawe ki a whai kau. Ore weki whamalumalo e pe ngai ni tāmata posona. Moku ke whakawa te katongia o kōnau e whāmiri. Ke u whahamhama toi. Ui koe tauwha ko tō i tau whāmiri. Whamurimori atu ke a whanau. Moha tau whanua. E ai hana he tō katongia o kai ke tau o whakawhau o manatu pe koe. Koe toi koe ni koe tau te whāmiri. Uwe mo ke kaiha tau ki hiwa. O si peka e tau hita ki programa no moke. Ea kahiri e tau hiwa. Ea mea mai whewhekau Flamination o whaiha tau roto. Ea kahiri e te whai mea ki o no pe. Ea tau whaiha ki a whaamire. Tau hiwa mai pe himi pe o tau maheni pe ai tau whanau mai. Taha wha eiki o wha au. Koe mai au. Como el mundo es nada, hubo meta muy Yeah.
tolu e alo, ka mau ka lotu, ka mau rea pe he, koe mau tamai, whakahewania e a whiona. O ka puha o kua wha, ea ki hoko mai, hoko pure ki mamani, ki mau whai o whinangalo, o ange ko ia o whai ki ai a roto langina. I e meani e ki o mau ilo ai o mau vai vai. Ai whawhetai koe ofa e a whiona, koe ofa ia o ki kai ke lawa e tangata kaka fia o na malo ngā, e uku fia o no rolo tō, ke lawa ke maku pusi o no maku pu. Ke koe ia o mau tāi maria i e whia whini, e mau iroha o tua ofa lahi pe he wha. Ina kai oa e a whiona eki, e e whia te mātou e whia whini. Mau rea whakataha mo sāmi, ko mau marohi a ngā eki mau iro ai ofa e a whiona. Nā mai urahi ake o ofa he wha mahalo a tanaka. O ofa, ui gai te ke whinangalo ke pekia halau maari o atota. Nā mai ko ki mau toru ke lau maari mo ui. Whawhitai ko sisu ka laisi ena. Nā haere mai mo e lau maari e whai whaka mo ui. Ki whakamui o mau lau mai e matene. Ohia e mau moui i e whakatomara e mo i tui. Mo i whahala ko koe pe koe o tua moui. E koe ia eiki mo mau whakataha mai i e whiwhini. I e marumaro e whareni, i wawalakai ake i mau tōru. Te ria ho mau whatongia. Mau whatongia ki a whiona. Ko whakawhitai ka mo whakamaro. Ko mau whatongia ki a whiona, ki o atua i ngei ia, ka mo e langi mo ui, ko i ngei ia e, ka mo e langi e a whiona. Nā mai, ko mau whatongia i mo ui ka mo e mate, ki kei tala i pēr ngei ia, mo e langi e a whiona. E kuke pūre au niu, e kuke pūre mo whakarewe leo. I langi o lunga, ka mai mama o mawhorani. O pa mōni o tō pe heki koe whanau ka ianga hala. E ne o nā mau mate, ka i whawhetai, mau mo ui, koe hiko aro sisu kalaisi. Mau mo ui e tui, mau mo ui e mau whia mui atu ki a kalaisi. Ko mo ene tōma mo ui, ko mo ene tōma o wha. E ki kai te maulawa ke lau, ke whatu o mahau e maarunga e a whiona. E koe o tua lahi, koe o tua koe ke whaalau e a whiona. Kai whawhetari, o ku Painga Maria e whiwhini mo ku mau tōru, koa whetau na mau wai, ke mau i heni ke whaiato mau whatongi aki o whiona. Maro veo ko lau Maria pia e o eki o whatahangan. Mo whamaro ko ki o ku maro pia ai haamata puri. Mo whamaro ko riko o motuha. Mo whamaro ko ko kia koe whahu. Eki whaitako aki whamonuia e te kinautoa. Nā ngai whatongi aki whakamaka rena i awa whiona. A whia mai eki koe hi koe o hono hoko mai ho pure ki lotolotonga e o whamiri. Pea koe kaunanga haini. Makereta e ke siu me moana matakairongo. O ne toka i hono whakalakipa. Koe tari tūtori peki o a whiona. O whakamoni, pea mo i pēteri ake o sia pē. O koe pēnā ke whaki, pea o koe pē pe toi ake. Whakapetari pēo mo rau mai e huafa mauni o ni o sia wā. Eki o kukolo ake e o whamiri, i o kaunanga. O kaunanga koe whae whita. O kaunanga koe kui ke whakamoko pūna.
Ramai koe koroa ia ai awhiona o mai ki hatangata. Ke nau mamata ke nau whanau. Moi whanau i nau whanau. Ke moi whanau. Ku mau whamori wa toa te e te whini. Tōka ho kaunanga. Kai hao whia e whanau. Moi nau whanau. Ke moi whanau. Wea eke ku mau watu e whawhita. Kwa maro. Ko whakakoroa e mo whamiri. Ake ai koroa mahu inga. Ka koe whae whita. Ai nia ku mau i henia he whita. Mo whamaro atu eki ko e whoake o mea o whake o kaunanga. Mea o whae a whiona koe mo ui. Mea o whae a whiona ki ne maroro mi ngai whainga taa o mo ui. Tatai e ke aha. Ke riu mai e ke mahu ada ki nau tō o utui. Mo whalala ke te koe. Al mai o pe e ki ko si hoa. E ki ko si su. Ko au koe toi tuu. Pea moe mai. Ko ia au ko mo ui. Para ni tui ke te koe. E mo ui ai pe. Ko ia au ko mo ui ke au ne te kia. Ka nai tui ke te koe. E kai mate e kai mo ui ai pe. Ko ia e ki mau haka i rani tau ai e te whini. I hawai e kaunanga tuku ke ki tōko mafi a whiona. He koho koroa. Nei whakakoroa ki mautoru. Nei moe siasi ka o mai whonua. E o mau whaketai mo kua maro ai ka whiona. E ki tuku mua ke mau whia. Lopas, mere lopas la tu. Ka o mai stare ki matakai ona. Tuge mau whia ai whakamoku nā. Tuge mau whia ai whamiri. Ai ongo whamiri ka mai whamiri whae. A ake siu. Eki alofa. Tuku peke whakawhia maari a hoa whiona. E koe whaiwa. Mana koa e a whiona. Whakawhia maari a ki nau tō o mamahi. Koe whakanonga ki nau tō uloto ho haha. E ho whia mai e mo no ngā mo miri no. Ke whakatoka ia ke loto mai ku motua. Au māko ke ai mo whamiri. E ki mau kore to koni mo vi koe siasi. Ho e taura eki. O manaki ke nau whakakoroa. E whakamāwai ke mo whakawhiawa. Mo whatongia ki a makereta ki siu mi moana. Matakai o mo. Ke whaki i whakamārohi ke lik nā tō hawa whiu. E hoki mā kore tokoni, o i koho whai whekau. Le mei tala noa, me whakakoroa ki mā tohi i te si. Se ono wharei me whotuai e merino, me alo whai a whiana. E i tūki mā uhu whia i pē, e ngai tapa katoa pē, o e whamiri siasi ka mui whonua, o to tonu ke lawe kia e mā kore tokoni ki whai. E i ka moe mōre. La filmare mo e te mātua. Ia ke alo ofa mai e te mātolu i mo mau vai vai. Ai whamiri o te morini, au mai whamiri o tongana, e whotu ai pē, ai ngahi o rei mo alo ofa e a whiona. Ai ngai mea fōki o todoni au sia e mau rotu e te whini, mau kore ake eiki, kato angi e koe kū mo e kore, ai kau vai vai. E whai mai ai koe me langena, mau whakakatoa. Whai milangina mo whakaau. Mai kore ako tō te ngai rei, au mai ngai neani. I hua whapeho alogo si sukalaisi, ko ia peho makoa mōri. Amen. Ataki o hua mai e ki, na mai e roda e ki.
Amen. Malo ke kau tu ko e. Lo tu lelei fai ko e. Fadongia e family e fai fita ko. Mau e faha ko ni ha ni lele maio fai lo tu fa. Ya o wi fia ha to ta ha. Ya fai fita mata ka dia. Na pe ko mo tu ana mi pe fa fai family. Ya o kau tua mi pe kau ko e pe tua ko e o yo tau ko o e han ko me na la pe pe kau ko la ta ha ka mai no ta ya ho ko ai fai e kau pe o ta lang ni ta ha ki ta alu mu o ki ha i lo fa ko i ko na ta la si ki ai ta ko ma do lu ko kau fa ka kai pe apa de mo sio ke kolo ko vai ni ha pa ni ta ko e tako ye ko ma wo mai o ha wa ka we ri no mreane pa ka kaya de pi mo ha wa ka lo mo lo ka kai mai to ko pa to lo yang apa de mo alu vai ni de mo hai lo me he muy kolo ko ki biulo ka kai no me hala ka pa ka kai ta ka wa pa ya ta tui ta fata he ni o bio mo pe han de au mo ki ngai si o lo ko e fine ko ni e fa ka kai ka ye ke mo ka mo o ye ko ni o me na fala be ke ko fi fo ka be ha ha ko bok e fe uma be mo e amana ke fine ko ya o mo ibe ko fi mari ko te malanga i ta ko te ilo no historia ko ifu te malanga abang ke malanga e ko ta o kai ke sai no lunga ko te malanga e fa ala le te mini a be mo lo i ngere ko fi mari be ka no fine ko no ne la be ke fai fita o mai be foka ka no abi ke foka ka to ki fatongia family e fongol mo le ko dok anga fe e foka ka tu mo ke ta mo ka asi heto ke palo fita baru Isaya vai fa no besto mo fulmata di ulawa tu kita fa no mulher palo fita ko Isaya vai fa no besto ta ayo ben faria ko kino tolo tatali ke Jehova e fa fo na ma tena pun hake ai kapakau o i ai kapakau o hange ko fa ai ka tena ulere kai tena wai Pede na eva kai po. Ina tolo tatali ke Jehova e fa fo na ma. Ina pun hake ka ka hangi ko ika. Ina ulere kai na wai. Pede na eva kai po. Ubege o mai ka vinga no be. To me ha fa ka pa. Ver faria. O ia e fatu ameri e tau mau e se ko ai te mahino ki ka to o ia e amana e tau mau ko e tau e fanga o to no e no foi fana o isterio no popula is e te tana ki me ke mo tau e fitu no e na o ma no popula e pa no faka kau e kau isteria ngari hange ko ngalo ki na tolu yesio ka ba fatongia ko ta mai hanga simbo ba fwa ki malo ki na to ko na usata ko ta no fo ko ni ko ta no fo tatari ko fa e ko ni na tu ko be ba ni o ma ba ki fa e ne ni pascal fa e kai algo aka ki pula ya os me goi ni ko ispiula ago ba ta hai ba iba ta ya ki ngau ya siu ya mo te ya mo mau lo pedo mo tu ko te mi mo tu ai ka ki ni lo ya ko ya te fa ta ta o te ya mo agi siu
Karena kau mau cari tu cara bulu, memang tak ada kita. Kau mau tahu, nak mau film mau tu le mau tu. Kau hok kau tak kau cara. Kau mau ikan, kau hok kau sponsor. Kau ikan, kau toko ni tak. Kau hidup mau apa kau mau tu kau ini. Harus mahina kau nak rumah. Mana tu ia faham kau ini. Ya ia ada. Faham mai lagi sih mungkin. Wabe mo kawame ako Stephen Finn. Mau file mau kali na wala. Pag mawalo atu mo mantu mo tole ko outfit. Fai beto na giu na kaya. Pag to na to ki ko masi beto ke sapa. Kana mawalo to fa pe. O fai ke fai mau kaya. Kaya mana patonga ta me fifine. E mau algo no kai fa fe mo vai ko nda mawalo. Mawalo ki tawang mo ta me fifine. Tokolah. Kau kilo yang mana uang, kau nak uang tolak ke kai ni apa? Fana nak kesi bagi. Halu tolong atau main nak kapal puluh mana fufu yang mana kapal. Kau mayu kai mau kai. Kau kesi begi kau kai. Mungkin nak ulo ini, kau fae kau ni. Nanya atau ini kiri, okey ai pai paran ha. Atau wai phone alo tu be mana apa? Kaya mau kai mana? Kaya kita mai siu aku tahu kai. Naka gere amen fine ko. Kako ake siu. Nani mo ui ko kai. Ko ta hai nani aku ilabe si pai ko. Ko sia afit ko bai ni. Ngai na ko hi. Ko nani ala ko to be sia afit tu bai ni. Ne fari ko hi ba. Itu fari ngo be ko ko ba la. Dia tu malam pasti mati mereka eren bola. Bagai kau tenoa kau si tarik manfaat, no formu yang mufin. Kalau kita anak kita, kau mereka baik faham kau ni ada tanah mereka kau wai sias. Fineman, wai maaf, an bersilion, lolo se, kau hilang. Macam ni foto kau hilang. Mau teno, kalau dia mau bawa kau kapten. Umur dia kau baik kau yang nak tiba benar tu kamu berlagi sih. Anjing ikut lagi sih ini balik. Kau time dia kau faham dia ati. Umur dia kau baik kau. Tak habis kau jauh tu teno mah. Nah pergi nak tulah faham. Nah ni mau ya macam apa? Kau hui kau ha? Kau hui kau kakak. Jangan no, jangan tak kau. Kalau fitnah. Menui lagi nak dulu. O tatari ke se vai ha si ho fa o na. Tem mo do be ko fa ta kai ho ko wa fi mai. I fa e ko ni. Ko pe ke ha me akete. Ko hive tiwa. O sta ka vai vai. Ko ni hive tiwa ba. Ko ene tatari. Ko ni tatari ka. Ta ka fa mo tu ko ya ha. Pe a ko tui. O ta mo ko to. Konoa, ai fatu Amerika kakai una wai tu. Dalam mai te hange ko ai kai. Te ke puna, ai feka pa kau bagi pun. Ko na tu la ko ya i kai. Dan ko ma tu ai ko i kai. Te aku nau hau le bagi nau tolu nau puna le bagi nau tolu hela. Ko hai ofi ka ko nau pula ke la. Tau tau mo ko vela ko nau sino. Tau nau foki mai le ba. Ya ka lif oku mok yangi fatau lu matangia ya ku toya i kare dan hanga leva eia o fushi pelo fulu ke ha ke fa fo natula ia tatari te fini na ni foka uta ki ha ko fok mai ta no ke asion wagai wo wala te ha pi mo moto ya ka hiri ko ya te fok mai o ma moto ke kau hidup api kau kalau teteu, dia mungkin tak. Fakar anau api fini kau, tak kau nofu tak cari di palau bes. Fakau tak mau hidup angin kau, tak anau api fini. Ngau o sio ke kakai, ngau sio. Angin kau nak ulah bagi air, kau ikale pun nak kira, kau lang fatek pergi lang mari. Kau lang mari ni kau tak mau. Pia fafanga ita mugi ha
ke tupu fo mo amanaki le le ia aho e te foki mai ai ki ke nanga ave koe ka moa ke api koe na te he ki aro ke wa mole mole ate vai vai ole lagonaki e fefa kolo ka go tui e tau tui fata ka mo fai ka tari si hoa ka te ni whakafo o na to o na tatari fata tari ia te ni fo e tau fas ia go kres ko tau iko si sukalai o whalahe o tua ko tau tamai e o mhola mari o manu ko mo alofa toloto mo tungu ia toloto mo nui e fata hako ni ka mo ngahi programa ko teu abo vai fai fita e wana hiki ka fai joda na ene
Kako ofa na ane
tapu mo e ope o e kirikirua, o e muni malu o lo tatau. O whakarewelewa. O e aoniu, o e nofo koe ni. Patapua ki he whanau, o e makapuna hope iki. Tapu mo amsia e a, mo e whare ai matapure. Tapu mo e whaiwhikau, kai o maa hatau ai. Tapu whoki he whahu. Tapu ki he pekia. Kune tauka ina no whakalake pā. Tapu i o motua. Kai o maasi whanau paia. Tapu eni ki he homo whamiri. Kai o maa e kai galotu. Si kau ngā pirikiri. Mahene, kau ngā mea. Kai tā moa e whainga maari e koe ni. Ki mau whawhunga i atu. Whai whekau kai mua sias. Kai ngā lot. Whai pekia i he hoa ko eno. Ke whakahoko e raki whai lot. Ai siasi. I he wauwau. Whakahekeheka. O wau whamawai, pia moi whae whita koe. Ake siu i he whiawhini, o ke hanga o whatataha i mai ai whamiri, o whatataha i mai ai siasi, pia moi whonua. Koe uhipe, koe whakoloa, nā ke whahoko, i he taimi nā te kei mao whainga maari ai, ake ho tareriti. Iau ku honga. Honga ia e ai kainga lotu. Honga ia e whamiri. Honga ia e whanua. Iau ku ulonga e api ko ngā tupu i palataisi. Ia silonga e u whangarupe. Ia aitawanga mo e honga te te wha. Ia leo, a e mo e lang, mo e le whaingata a. Ka tau whawheta e pe, ia ku tau ka kapa whau e ne alo wha. Ia ku iaia amanak lele, e te iaia a, te tau toi whetau raki. Koe, ake siu koe whiwhine hiwa, ia koe whamiri hiwa. Ia ku o ngoi pe he hoa koe ni o ku wana ike re o ake siu e hoa koe ni. O tokanga mai a eki i he whainga tāia. Ka whonua e mo ui he mamahi o kune tokanga i mai. I o kune tokanga o ku ngahi mamahi. He taha i aha o e kuha e ne tokoni. Pini he whiawhini, a hini koe ni, e hoko ea koe rocky hini, e tau hau ea. Pea ko kore pe ke he rea ke ne hanga tō tataki tau tō, hoko atu ki he tō e ngā, mu tataki, mea peo mo ngai no whanga, e tau hiwa mai, mālo. Oh
ka fiona ko e tui mo e ki ko e university mo ma mo ya mo lo pe ka fiona ko e pure avenue e me ko to pe ko ma ko ni mo fa ma lo ke fiona e tata ku fa i he just ko ni e ki mo ma fo kan fa ma lo ke fiona ke mo i e ka na a pikia ma pelita a ke si ma da kayo ko fa fita mo fa ma lo ke fiona e taula e ma fio tangata a family whanau a family ka mahulu ako si mo ni rea tonga a paki whaara toki ala ai tonga e kaunanga ai ngau ko tau pena ne whai kaimata si a pe foke family maula me manu ai i ngau ana ne whai ko eiki mau tu pega fiona ki whaitonia ai whanau o mopuna mai o kua e whakakato anau se nau mawhatongia ki kau pia whiona ko nau tō. I whia kua ni mau tuha ke whakikau ke whiona mea ngā kia i hōkoni wholofola kone teu eki hoko ia koe vai whanonga ki whamili ka māsia si ka mai kāinga ofo mau kau whatahi i hōkoni. Tau kau eki ngā whatongia wa tau pe pōkoni alunga mau pore o tanga i mea nua whasupai se koa alunga mau whamoi. Tau ke whia tua o tau mai. Ko kore ke o tamalmala pamua i e tā whakakato o tūga mo e whanua. Ka e tāra mō koe whanamari pani ki e whaigata whami. Ko i e whaigata ko tonu i he wakawhare whamiri ka e whoki he siasi. Ka whakatau uofo. Ko hiko e mate ea koe ki toi whakawhia. O ku be ia i a whahinga kainite. Māua ko āhi whamoi i he whaiwhika koeni i he wāwhe o wāia. Pea hui au ke marahi pea me e sias ngalu tupu pea kainke i toi whaiha te tau whanga. Ka nene mea ne u whakatoa ngai mo mea ne u whaakua ki pēn o le la ki e rotu. Ai monuia anga o family ngā tupu ka pensi. Ko hiko tau te whine, tau whine eiki. O nau tolu ne nau muiat mai e ongo lei the responsibility on tau ki. Ka ngāta pēka o whine eiki, o te hebi whoki e tau tangata eiki. Ke hoko ke o whakaukau e whewhenai ha aho e le mōre ai. Ka ngāhi kōura wāsi koe ni i e mi e rota masiasi. Te uhi he kei e tau noa, tana tau sāme, tau mawahe koe ana tātaa, e se tau tolu pe alo whare a. Ka bau e mōre ai ngāhi tuunga whare e whewhe siasi. Ka bau e mōre ai ngahi tuunga whare e whewhe siasi. Ko maratu e pei motu, kere mai whoka me wawako ka mō haani. Kere kusaki awe ki motu ki hawai. Pea mahalo ku te whom tahanga whom wante ki hau ewa mai ki e o mātua ki makari. Pea ke moe moku. Pea koe tufu rau ea he sas katolika. Pea koe whai mau lau no salia. I hanga mai ki reka ko tokoa ki pena mau tokolahi. O tala noa, whakatala noa me. Au maki i kaka. Koe osu koe no kaka moe mapelu ai toko he tua. Pea me mai mau kuila te au. Ke hao pe ko hiko to kau whongo. Ka koe whatoka ngā. Ta ke sio ki he tukunga whare o siasi he pohi. Koe mea
Mea ko tō pēnei whai whewhe. Whai whamata tō. A honi hei roa ho wakai. Tō waki tō mai whamata tō. Hange pēnei ka tau whamuna tau. Kei mono ia, ai sēsi ngau tupu i palatai sing. Ko ui huk tō nahi te ai. Tō tāna eki ka mai wakwhine. Kei mono ia, ka mai pēnei family Miss Pa. Kei te tōlahi kau tāta eki i wakwhine. I whai ono whare i mautolu i whonga ngā. Ia ngā tēnā umoi ai, e ono, ai māu ai hange ko ia i pōne. Tāwanga e whaikau e siasi, e pikia, whahauka whailotu ko ni, no no ka kau. Wa whahinga mesi, e whai mea hati pōpō. Pea o manatuia pērea te aata, i mua ni e tō ai pō viti. Pea o tō te tohi alo mama mo vahe hono ni mai. Mai vahe no tine e tiai pea. Tā mai e tine e titi. Tā noa mai ngai vai koni o ngai maa ie, tā noa ni tā mai e te tia. Ea ke siu. Mahalo ka pau te ui te wani. Tōra mia pe te wanga whairu tafu i ātama. Te makata pe, te hopa te mamai vai a. Te o whakataukau te tō mai pe fui whakaukau ta tau ke o tui e au ngā tira te koita mō e whiawhai. E gai te usa lawe tātoa ke ngai VSC, mai nima te to alo mā. Te u tānoa pe he VSC tahaua, VSC taha nima, taha ono mo taha whitu. Tōtō mea lahi. VSC tāno tahaua pe ano whairia. Pea boia, o hange ngai hoko mai anga hala ki mamani mo e mate mihi anga hala, i he tangata pe taha. Ia pehe ai hoko ai mate ki he kakai ko tāpe, he kuanga hala ko tāpe, yes tāwai. Ia te whita mōni ai whā, tānoa ki ai ko solo ko tāula waki, nai hoko mai mate ki he meste māmani ko ni, ko hipe ko ātama, ni ngāra peta. Pera kai ke ngāta pe he mate ki he hoko mai mga whakafonga i ātama, kana ni ai anga hala, kana ni te o mai e a pia mō mate ai tau sio mata ki ai he pōkoe. Pea wai ngā karuta mai he vesi ka te tau tōru, ka ngāta pe ne hu mai an mate kia ātama, ka nai afu kia koto ai e un vesi ko ni kau ai koe pia mō. Ko ta whanonga ko ni ko pa peke ta whōwai. Pea hono whao si, o kuafu kia tangata ka mo te whine ko tampe, o pa peke ta whōu he mate, i rima pe ta. Ko me te mui o le si, he o whai ama hala o mame. Sa ka wati ngā whatonga e whai kupui rea whaka o si tū taimi ko heria. Ai ea kai tōpana a paulau ka ke tāno ea ke tawanga hala ta tō kono whahapo, o mu tāno ea ke mea kono kone whai ātama. A whukia ai, a mes koni i ngā aue toia. Sa, ka kene no ni na hoko me wā kalasi. Ka koia ke hoka koe ki ai e kāinga. Wes kono kāni mau pe ano wharea. Kā awi tai te whaikata o whā. Ke ka wako mate ai toko lahi ki whai hala ai toko taha. Pe he kua o lahi hake au pito ki he toko lahi ai ofa ai o tua moe whaki i he ofa. Ki ngāta kai taha o Sisu Christ. Maria au pito mea ku tānoa kei ai apostolo ko Paula. Viai o mea lahi o tānoa kei he vesi ono tānima. Tā mai apostolo ka ki tānoa. Koe mea koe na e uesia he mako. Mea koe ne whai koe atama uesia ai koe ka moau. O ku kehe au pito ia. Mea koe ne whai e kaisi. Hokai koe ka moau. Ai koe kani koe ni. Tā mai ka te tāndoro, o ku kehe au pito. A mea koe ne whai e atama uesia ki tāndoro. Moina ne whai kaisi. Ko hiu tā mai rato he mesi. Nā hoko mai e mate. Hoko mai e mate to tō pe tō hiko ātama. Sai kua tō ākia ātama. Nā hoko mai e amanaki lelei whakawhonga ia Christ Sisu. Kona raki kehe. Ko hona kehe kai hono wa e kaina. Koe mea kakane whakahoko e ātama ue sia i auru. Ko tau tuwha tangai. He kai hao hata haia. O ke kai ke pehe ke te whiri taka akapi ka ikai. O paue ke tau whou i hala mate.
Ko koe pe moau ka ia ka fili tawa. Ko mea koe ku whakahana whakahoko e kawaisi. Ta pao te hanga whato mai la vesta hani ma maari. O kure ngawe ke whoirea koe whapi ofa pe koe mea ofa pe koe gift. Pene ngawe ke whoirea koe ofa pe koe grace he toni whaparangia. Aina koe mea koe o mai e atama koe sia koe pe moau. We have no option. We have no choice. Ko pau ke ta whiri o pau ke ta kunda wai. Ka koe hoko mai to a kaisi. Koe mea ofa ia. Koe mooi tangata le kainga koe mea ofa ia. Maka tu unga i he ene keresi. Kena mau te aia de ki kof le taimi Christmas i ane ka te whanau e uia koe mea ofa. Ka o koe kai te uia koe keresi. Ai keresi, koe keresi e ofa koe hoku whiri kono whanau upe. Tau e o mama mai ano no, vesa mo fulu le tau ke vesa mo fulu. Ono ke mo fulu le ngala ke ia ka te fa. Ile hanga tala mai Paulo fa matala i ko tau tunga. Uno ke vesa no le ngala ke ia ko ta lotu. Ka kai ta lotu ta no. Ua le ngala ke ia ko vai vai. Kai ta no ko ta la to le liu ta no. Tolo he vesa no ta mai ko ta wana hala ta no. Vesa mo fulu ta mai ko ta kai. Fili ki tau tolo krais. Ko ka kai fa tu fili ta no. Ka ko lo toa e tau hoko ko fili. Hifo ka laiso te kia ko hiko ka te mo. Ko me eu ta no ka ko so pa. Hoko mai e mate ko hiko Adama. Kana hoko mai a Christ ta me ofa maka tu unga be i ene keresi Adama. E gaina. Mai ke tato e apostolo e Colose. Ko cristiano no to be o fufu ene mo we ia Christ. Bila bukan kita ke ilifia i mat. Mahina ka te tanto ko mate orang dia tak boleh. Kalau ni mea ofan de fok mai, o au de a atu ya. Matu wa pene kresi. O foi toma hono wa go mari e vesta ha. Vesta no tani ma, o be o kulohi hake au pito, ai mea ko ne fai e Christ da ma au, e mea ne fai ana. O foi toma hono wa go fas mai ya. Mea ko ne fai ana ma ko hoko mai ang hala te kanto. O koe hoko mai ko a Christ, o kulohi fau ale ia. O hama Christ o tente mau mo. Jadi ora e tanto me ai uo o sia. O mai ka te tau tolu, e vesi koe hono taha no pe no fare ha. Di ora wa e. Ya koe kai ke fai ka tau ai ana hala to ko taha pe mo fuati o fa me o fai. E koe me ai e ana hala pe ta ne fama wa ia. E ma ia. Tā koe whaki o wha koe whakatono hia, mi he ngahi e anga harala. E whanau e ki mea utanga no ke aposta. Tā nofu taua koe anga hala, halai o koe taua. Koe hoko moka kalai sino ni mea o wha, o ne anga whakatono hia, koe whainea whakatono hia, ko whare hau koe ke heroa. Pea koe ngata pe ke whakamau, e ne tāki koe ke tonu hia koe halai ia. Ta ke hanga whakatono ngai, koe whakamau ene onwesu ta, o ne awhio mai koe. Ko kaisen ko tuyo nga hiku mo e ko nga hi o kune hana ta mai ko mea ofa ke te koe ko whanong hia. Ngai ne hanga liliu pe aho ta imisi ang Adama. Ne roa ko tonu hia. Roa ko tonu hia. E ene imisi. Pero ka mai e ko ati moi ka mai ka te tantolu na ne hanga whamano vesta hano. Ngani hanga whātong hia ki tātou mehe ngahi yanga halawa. O ki maari ia. E hui pari ne tāma ia koe hanga hala kone tu whahau mai mea atama. Ka koe ngahi yanga halawa. Ia mari tau whehui koe hae u hinga ai ngahi yanga halawa hi. Te tau ki whoksi ia loma vahe tolu vesi mai tolu i mea koe vesi koe. He ko tau whai yanga hala ko tau koe pia tau wa. Tau tōmu he whamao meo toa. Sai ko foi rea ma hala, i rea ko ne liu ai, o kuhinga ko tō mui. Ai a mange pe pe ma pau ai a, e tau whai ana hala ko tō pe, te tau anga hala. Kona ke ngepe, e koe whai ana hala, uraki whai ana hala, taimi ko hiri ia. Whai ana hala ko noa, taimi ko tonga e. Tala mai he apostolo ko paura, nana whai ana hala he ko hiri, pea te tau hoko whai ana hala pe ko nunga ia, o taimi ko tonga e.
Hei kai tuko whanya hala kana tua na hala be. Ta kono hinga ta mai la ta apostol Paula. Hoko mai a kala sin hanga pato hi ai koe. I ho nga hala he ko hi. I ho nga hala e hauni. Mo ho nga hala he ka hau. Ko mea ofa ia matunga he ne keresi. Ngari lahi. Ko tanga no apostol ko topa fai fita boni. Ko amana le le na ate. Kai matunga he nga we. Ele na pole pole. Matu unga pe keresi. Mari lahi ia. Ai konga koe. Hake pausi. Beso no taha fitu. Reo no wharea. E ka pau pūre mate mea toko taha. Ko mea ni whai no hala ai toko taha. E he e āsiri ai pūre. Ko mnaki koe whanau le leike. Mungu ko pe tāno ai te lahi whauwhaua a le leike o tōnaki o tō te mautero. Kai te aonga kōkua kia mai te kia awa ea ki koe te wha. I kai ngata pe he whakatongu ia e ka inga. O ka mai ka te tātou e ke pūre. Tō ke waka ki fōi westea i taha. Te te mea mai te tō me mea tō meni aroa maa. Pe paha ka lupa no weson tāpi tō kena warea. Pe ka pāpoi whanau koe. Koe ea hoko koe ki he kotua. Pe lau koe. Koe ea hoko whataha mo kaisi. Koe mena koe whanau le. O koe kai ke whakawhoki pera tō e kaisi ke tūna tau iai. Ko hiko e koe se ta ta aka makau tala mai ka te tāndou. Te ke hoko koe e hoko. Ka ta whamore more koe whaprau ia. Ko lawe ne aposto. Tulo ata fuito e whaos na misione nia. Whahama mwano ua beso no lima. E kai ai hapo, pe kai aunga ki ai hamama. Ko koe ulo e laa, he u whamama ni aia. E ki nau tolo he eiki koe o tua. Pea te nau pure o tangata. Pea tangata. Mahalo bene, toton peke whaosi ke whae whita vani ake siwa i whusene si. Te pita fuia atama, pea te tui wha mahalo bene. Te ko hoko ni mea ni ke whae, te u hoko ai ke u pure o tangata. Kai ngata pe hono whatong yata moru, ka i ene ele si, te hoko koe koe e hoko. Koe le leia ai o tu maina. Toa ke lotu. Te kai malau he paanga ai ke atu le leia maha. Tokanga ke lotu. He kai malau hau ngau le leia atu le leia maha. He ko tau whanonga ko ni, e aho, e hūwhia e mako e moto whare ko tau te e kai. Ka, ka pauna i a Christ, o si whaitong pia koe, lau koe koe e hoko, i a koe. Si uka te ulea, māwai ka te koe ati si. Ko i e, ken mo koe maka, te ra te whisa whaki. A i e me peki a, ia lau tāpua ki hefono ngā, tā pina o tua, a i ni whawha. Amen. Te così cose anche la Mario e Popoli, come farò tu la che si e famo puro manima. O hakainga mahawenga. Mo na ko mea pilau a famo mai tau. Mea le famo puro manima, manima. Manima. Go
lei que o mau tonga mau whawhamaro mau weke hoa wha. Mau panuanu I tāpuanga ofa ko hanga whako aki mau tōru. Wai mau ilo pe te mau tū mei whi, mau ilo mau tōru kau ngā hana. Wai ofa ko ki hanga whai muon te tala noa kōstaro, o ko rota whauia te mahina te atu mai o tana tā. Wai whauia te mawawa e tana tā ke whamana. Mea me mau ilo I mau ui pehe ofa ko ia I aho toa. Wai o mau whamaloa no tamai te ofa ko mau ta whangai. E mau whamoni ko tau pehe ko ofa ina ko uia ke a te siwa o tonga ina ki mo. A honi, wongo tō mauro toa e maama. E te wai ane o ofa. E te koi. A te haia. E te uia te he mauro. Mauro e sino manterie. Kari hono o marie. Ma te una ke a tua sino. E kai te wei ia. E ane kamata. Ma whamaloa tu hemu ui. Ma whai whita koe. O maulotu bea tamai ke ona mau mana tua. Ai mo ui ati e ki mau tohe whanau. Whamapuna ka bega te mau tolu. Ai mo ui. O sipinga na te hamata. Tāwakena, si whanau ka mai whamapuna. Mā hako e whamiri ka rinne sa si. Whahau ka mai alo motoa o e whamiri ka mai. Whanonga, whawhimarie. Whakoa, o nanga mi mai, ko i ka toinga e whatamia ko pēni, ka māko pēni. Tari ase maulotu, ko hanga whamiri morea, mao tōna monoko tā pēni. Ki o maulotu e ko me tangi e whiwhini, wafa beho alo, tāko mau whamiri. Tapu ke awhia e tōru tahe o dua ho tau o tonga. Tapu ke a runga tonga. Tapu ke whahou. Tapu ke whae whita o ne o mai la tōru i ene. Te whias koe. Tapu ke whanau whaia. Tapotu ki he whamiri mo e mahina. O ko tuko mo moona mo mea mai. I tau whawhiao mo e whae koina. Ko whaos. E tau whanonga mo ia. Ni whanonga anga. Aga whakamaro. I he whakikau e whamiri, ne me tānoa. A pe i a heas, mi gai. Ono kamata e whehui anga pōkoe. O ku whiwhia e whanau whaia me whamokoi, me whamiri. E kamata o i whias koeni, o ku whakamawhana. Ka ku taungo, ai teu e mawai mo e whae whita koeni. Pa mone pe ka e tau aku e tau ki polo kawama, o e whias koeni. O ku tokolahi pe ngai kauhiwa, tēnā uhiwa he. O alu whakataha pe mo e manatu me li. O e tau whai lotu whakao hi e whai e hong furu. Ka he waha koe o e taimini e hong furu. O ku iai pe ngai kauhiwa. Mahalo pe na e tu whatu pe polkarama mo mea piki ai. O ku koe hoko pe e tau polkarama. Pambe hoko e whiohianga pōkoe. O ku
whakalau maari e pa te whakawhi maari e tau whia ai. I whakawhi ao te me whae goen i po uri whakaosi e whununga angani. Tua whātu.
it's good to know that I'll see you when I get home. Koe katoa na fiefi e whai I he wani o kuo a manaki te tape I loa ki. Fe'iloa ki api e ku amanaki a ewa mo eiki I hono masani e I kai hato e mawai I kai hamanahi koe amanaki but I'll see you when I get home in the sweet by and by. We'll walk along the streets of gold with Jesus by our side, and time will have no meaning there in the land of broken vines. Well, it's good to know that I'll see you when I get home. Well, it's good to know that I'll see you when I get home.
share about this lovely woman who brought us here tonight. A memory that I have of Akisiu. I just shared this last week. We now, girls and our boys were separated for AYs, and we were trying to think of a way for our older generation to connect with our younger youth ladies. And straight away I thought of Akisiu, because I would have been maybe in my early 20s, so that was probably just last year. and I remember we still had our landline, the one with the cord, and it rang one day and I answered it, and it was Akisiu. And she shared with me the ladies at church all picked a name from the youth, and I was blessed that she picked mine. And she was calling because she wanted to pray with me. And it might have just been like a task to Akisiu, but I don't think she realizes like how much that meant to me. Because many moons later, I still remember it, and it still makes me feel cherished the way it did when she called me that day. And that's how we all remember Akisiu. She was a godly woman. So thank you, Akisiu. And we love you, and we'll see you on that morning. Amazing grace shall always be my song of praise.
heard a song many years ago. Time has passed, but the lyrics still grow. Count the years and fly.
MC ale nai. Oe ta ko hiwa pepe mo e mana meri. Ya. Ko ki mana meri e penia ki mo ai wa na ko. Oe ya siu. O que deve atar ele ia. Que mamãe que saiu a uma bem de novo. Quando a foque que ia. Tá no meio. Uai, não há que acabar. O puhin aí o bem, piaxi, piaxari, e eu vou pegar tão, agora nem off de ano. Tapi teu é mau riba, o que nunca teu é mau riba. O riba mau tu a o bem, o riba tá de teu bem, né? Ko tu kia me kia ko tu kia la la mol ko ko ki lo ko ha ko nga o ki ko bi ma ma ko ai ya na o ko le be ita be ita ka ha wa se los ai te no a de ko le sai los ko ye Kupuai faço tu me legi leo pedemo fanno mai con leo ma io to eu vi solo eu solo pa mo kata eu vi solo eu he o que va eu cadê o que solo pe Come
Thank you.
God is good? All the time. And all the time? God is good. Okay, so, you know, I praise God for my auntie. For those who don't know, I stand with my siblings, Richard on my right, Katie on my left, and we are the children of Isikeli and Miri. And if you don't know, Isikeli is a younger brother to Akesu. Just one thing growing up, I realized how much love the Akesio poured onto us as her brother's children. And you know, we had a few difficult times, but not once did we ever hear our auntie, this auntie, refer to us as anyone different. And for those who are not aware, our father is Tongan, our mother is Kokalu. So, you know, it's often in our family, we often hear that, oh, and you know, and it's funny because it's often portrayed that we don't understand what he's saying, but we do. And that's okay, we've learned to smile and wave, that's all right. And never be disrespectful. But with this auntie of ours, oh man, so many good memories. Not only did she bless us, but she was also blessed with a loving husband who just adored her and did everything she wanted with a brisk little walk and whistle. There is a sign to tell us, I'm just about to come around the corner, hi, what you doing? But if anything, I can see you being a woman of God. A woman who feared God. I've heard stories about her being a teacher and stuff in Tonga, and I can only imagine the many people she impacted in her life serving God. We were more, she came to New Zealand a lot back and forth, but mainly through our high school years and we stayed with Nana and Labasi. And it just became a thing. Akesio was here, okay, your here's gonna go to school in 2 flats, whether you like it or not. You're gonna take lunch to school in your bread bag, and when she makes lunch, she'll make like a loaf of lunch each. She probably knew that I would eat it all. But at this time, I just praise God that Akesio was blessed with many years. And her one hope in her heart was that all her children, all her grandchildren, turn their lives to God and give their life to Jesus. And this handsome man has joined us today. He is our father, Spaghetti, and what about he saying? So yeah, we just stand like we are just very overwhelmed and blessed, and we praise God so much that Akesio showed love to us. And because she showed love to us, then it was just automatic with Lapasi and Betty and Sane. So yeah, all in all, we just praise God so much for the impact that Akesio had on many others, but her brother's children especially. Did you want to say a few words, Carla? Sure. I'm so thankful that I have a sister like Makaleta Akesio Atakayong. I was born on the 12th of January 1949. I know she was already in college, but I mean to Tubayako, she was in that fire when I was born. And I have no doubt she helped to carry me around when I was crying as a baby. Thank you, sister. Kamera ve ikia o te ui a takata. E hopo e hangeva whakamo ui e mā whamiri. Whakahoa rewa Akesio vai ni e tangata e ki aha rea e marau whamakara tangata amarere. E makatu ngai whakakaukoa e mamatua tau hiki aki kauma. E koe kaina
I makatunga mawong ki wai ni. Ko mai ko tau tu ni ko. Ak mau fi ai I famui o le fai ma fa. Ako ki le na ro ma tu le bi. Ya wa tu fa. But I think it fell somewhere outside. So because of that, we're going to sing another Tali classic since the old man's up here with us. We don't have many songs. We're not funeral singers if anything. But our next song is an oldie but a goodie. If you know, you know. Blessed Assurance. Okay, I've got a story to tell, just a family story. As we grew up as kids, we were told that we resembled, our characteristics and personalities resembled our aunties and uncles. So my sister here, Galo, well, Auntie Akisiu was Angalele, but she followed more to Akisiu. Me, myself, more to my Auntie Demaleti. And my brother here, Uncle Simone. So if you know, you know. Yeah.
the amazing Auntie Akesiu. And we pray that her prayer, her legacy for everyone to, come back to God and be here on that glorious morning is fulfilled. So she's resting in peace right now, but it's up to us to keep that work moving forward. Thank you, family. Amen.
Yeah, hello. Whānau ko Mori, I he tuha ki whahawā tu. Ko tuha ke pere ngāle te au, ao sāpate i nā. Siasi ko ia a whitu, peti constantly. E kamata mai ai, siasi a whitu tonga ko i hokalani, e siasi constantly, tuha me kiau ki sti. A ko i ni, kosi pia mua mea toko ni, ka pampoke a siasi, o whai ako te tā. Ai koe le son pa sāpate, te aku mau wāko i. Mau tawa noa whehui, pia moe tāre ngā hiu whehui, nei liu ki mā whanga i ni, kana mau i lai. O ki ve, a vea te wahi vea ngō mea, ko ake siu, ko te hinde whai ako. Ko te hinde whai ako, fuoroa. E ko hinde nai uri ako, I ako sindi I piula. E ko loto pe, ke tawa noa atu. I rehini ko ni. Koe malta utu ko ni, a ko ia na le takaki. E ko ni whakatea, e le mate aki a ngāwe. A ngā tokulahi, a ka maiki na malta utu katai. E kenge ngā waku siasi, a whitu a ngā tō. Ngā waka ngā tō ni tō. Ta nau hame ko ngā waka whina ke teke teke. Teke teke I a ke siu. Kana I kage maperu, a loto kohi a siu, e le miri taki pe, e nau whanongo, kani tarai. Arami ni hia, oku vai vai a piura ia. Kage lava ia, lava e kai sidi kāko. Ka tawa noa pe a ke siu, I tataki a rotoa. Ko tau pe na whaki, o whakaukau, I whae hui. Alu ke whae, kai pere lo. Alu lo na. E ni tawa mai. E kai te tuku. E kai ko ia me whai ako. O whai ako ka me lau mahari e o tua. E ko ni lau mea. E lotu ma pe, o tuku e me whanau. Tuku e te whanau. E o tua. Ka whika, mo whia e hau roi. Si ko bi. Ka hau roi mo stari. E te ohake a hingoa, ai ni tama roi ni. I mautala noa roi ni. E ki horo, I Ponson Pi. O ia, ko wipe mahalo me ki me ia I na wilo. Ai pui pui tua koi ni ko whakahoko ai tu. Kaka me whini, tu ma lotu. Ma ai lotu. Mai api ako o ngā wako I tuhi ka pua. E te tū whewheka. Te alupe au ke osi, ai ro hato ia, o whai ako pe, I ako asiasi. Ake siu. Lapa apa pe te koe. Lapa apa pe te koe. Taimi nā ke tautua I o taha I mua. Ka ma tokolahi atu. A tala noa I ka maiki me high school. Angi na waka teke teke ea ka isi. Awe ki ake whakanau ke nai uwaka koe ni koe o ko pāsi maa rona. Kai wili taki pēha ake siu. Loi mata ea whaere koe. Tau pēha ni ke ngalu ea. Ka tau te koe ake whakalongolongo. Tuku pēha I kamu. Ai koe ke kosi ake koma koe ni. Kame ka whakalongolongo ai. Hai me ka whakalongolongo ai. Nā kai ha kāhe o kei mei mei ua ni whakau. Pawhika. Ia whae tika. Pehe. Whakātaki. Whae koe ni e koe whina pehe tamai. Ane iai me ko whio. Whio na wahi ka mo ake siu. Whakalongo whakirai o tua. Koe si pina na me tāngo ia. Tau tu he koe ki ngāru I te ea. Tāwe ni mi tau kufu. Ai mana tui tāwa noa koe te mo. Aua nā ngāla ni tau tōru si ka whai ako. Ko tukuangi nā mo ui. Ke ngā alu.
ma e ki apia ko sias pe ka ni nata ai na apia ko o na tata ai a ko fa ko i pe ko fa I
Alofa lava na maluman pa ia tatu sauninga nea fiaki. Alofa lava, my name is Maureen Marina Pipuleaki. This is my sister Mataniu Fengai Maleata Pipulea Imangalei. Tai lava. We are Mele Lopasi Latu's friends from our study days back in MIT when we did our counseling degree. And I'm here with our beautiful friends in the back, Elistina Dovo and Mele Pohahau. I remember when we studied at MIT, Mama Makeleta's house was just across the road. And we would always go to the library to study with Mele and Tina. And we'd see Mama walking nearly every day with her walker to the Otara shops, and she would walk back. Go, hi, Mama. And she'd just smile and wave, and she would keep going. The reason I love Mama, because I didn't really get to know her, but I got to know Mele Lopasi. And Mele Lopasi, I can tell what a great woman your mum was because of you. You are a great woman, and I know because you had
good parents, a good mother whose example you followed. So we beg your forgiveness. We are here just to sing a little song in Samoan because we've adopted Mele as our Samoan sister. So Mama, you're adopted as our Samoan Mama. Yeah, I just want to ask your forgiveness. We can't sing like the Tongan people. We're listening and we love to listen to you, but we didn't bring our Alfei Pese, our choir, so just me and my sister. Ape se baita vele file mu beluti ane ile so ile olangane o te moli maupea elele Lava tina ia Manuelo Malanga, ma le alofa tele atu mai mātou. Tai lava.
fine o aho. Naro ta o tu he mo i kai keu lama alu da tana noa ki ko ngai ma fai. Ki mo aya ko fi fa hoko ante ta hine fahu sinan. Ko ia sinan ko moris. Ko me tana ia aksi. Sinan sa seskulo. Mo ia mo ta fa ni mo. Na bui ko moris we. Ko me tana ko ta pe ia aksi. Ana to o pe. Si o tani ai da loko ki wa ia mo moris. Sinan Malo whakalanga. Malo. Ko tangata ai ki ta utu mo ante. Te lita mo matai. Ko whahai a whina tai. Ko kulahi e kasi. Whamalo te lita whakalanga. Maka. Malo ho whikawa te lita ki hao tau te la. Ko wau ho i rang ia. I ho me ate. Kai ke te whoki. Kia makereta ke siu mei moana makakano. Nau ke siu vai vai ni, o svaiato ke a siu ia. Kana e nofo pe te evita, o tata eiki na auki uta, na e hao o whai mea kai. Ka ko mea koe na ulau ka ake a ke siu, na kei kia hatai te whanoa me tu hifa te evita ki lao. Ko riba ni whai ako. Tai me lahi tau, mao ngā ue, mao lunga, ka tau seo maa lau ka tau ngahi o. Te whine ko nina i kai, na kei whangamongo pēka te nita. Whai ako ati siu ka tau lahi, hao ka mau ni whutoni ma nau whai longa, na tuwangi rewa ati siu ni tuka. Na reke no whanoa ati siu, na ala seo te le niu i kabelo. Kei pure a tuntong na ka. Na mai siu ahata ui a tuntong ke ofisi pane e ke ane siu. Ko e ha o ku vave pe he ai o te review mei ka toeta. Ko e whewhine, ko ne whai pe ha mea o whai peke ni whamato ato. Tarangi a siu, ko mea nuai o whami, ko ko loto e tau ki nga ato. O kui o mao au Hawaii ua, o ake siu. Mantu i kei ako, mantu i kei laie e paanga mau. Ako koi kore tonga hai. Kumi e tonga ki ai tupenu mama wha. Ala sio kumai tupenu me wafi piula. Maa ia. Aia kospe fo i tengu lakia kumore la nuia. Haa sio vete te unga o furi. Aia me o more ki tuka kaupin fo oa. Ko e whiwhine na e mohu whakakaukau. Himi a siasi, waifu himi a e wha, mau ke iki mustareki, tong whanau masane, na rake mau e siasi. Ara sio ku mai THP no, o ne riliu me whaparani ki tunga whasi. O ako i mautokia. Na mautoki hiva rena he hiva, pa mau ke mau ke u hiva ko ia. Ko hi, ko e whiwhine, mohu tare lit ko ni. Ka tui o kalasi, ka kuki o kalasi, ka tau keke, ha mea pete ne whai. Paka ne tai na taha, o tai peke le le taha. Ako e le sori. Manako e ma ke iki, e ma foi meleni. Sia tau hana i sio tau fi e kona meleni la hi mastare. Ka mai peke, o na ilo pai ofa kwa e sista. Tani au, e mai si. Hana ki tani ni tani. Rahi ko meleni ale ki e ko meleni. Tama e. Sio me ke ki sino tunga ane. Ko ai ke kani au hima ke fi maania. Ka ko e fe fine fa ma kon. Ko e ta o ne fa kai rata ni ta fa. E ku tumu nga o pe ha pia. Ha pia si. E te mo ai pe te au pia. Na ko fa malo ka hala i mahino ne mau. Hala ke ita hala ke haka. Si, ko hiko ne ofa ko yasi. Ko malo a hala. Sa ko himi ko tau siasi.
o ku hiwa ke siu ke ngai hini ke. Me pa na wiki ai hini e like the ko na lo. La ko hiwa ko tope o amen ya siu. Ko pia. A siu o kai ke amen ko iba ta me. Alu ko ai ha kai ke amen. E amen ya. O wai ko hiwa ya ta o hiwa ko ta na e ya te anki ko. Ba ko pia. Te au ko so pi ta me. I kai ko anki ko lo. Kolo te dewi ko he eiki. Na hiwa pe ate si o hau ke no meni whaasi. Leo na kai ke mānawa, kai mō mai te e uhi ngā tasesi. Ko whakaamuangi mai ke mauka, hawa e ua pe ata, e uru nganga e whai. A tiu, te uwhe inga e wale taha. Te mau o uru nganga. O whala yanki nā kotoa, o whātu. Maureen, and my empty colleagues, malo at ito eh. Tana mo ka pu ye. Na hale ai ma hale. Ko ri ke ko fa ma pe tala mar fo no wa. To mo ai fa ka ma le ko ni ke fa ya ka family for house e fa fi. Ma to ma be he kresi da mo ko fa. E fa ta ta mai ka to. To fa ya no fa fe ta. Mo fa ma. Ko to ai ta ta le family. Tatanile to ke umutua leo tatanile fahu no falangan fakanjiki fai afwe so ke ngaro e verificado e por no we verificado Samson Ro ato tatanile e poi a fin fatale oko e con la frofola che te che un tatore che fin e o me no ma campo di fiemare umo che kamata che tau roto e fefili arriva mai e non vanno a fumare e la valutare lì e pegare per la cantare e che mau e hai i mamma lì e la mi doruma a tuo di ai poi pe lo fa io poi pe lo fa io
Moni te he te i. Koe te, e ke o whamai o hui au. O koe te, o whai au. O koe te, e o whai au. Tua ko yo te fonu ke o fa ka mo ko mai au. Tua ka fio mai ma o he ke po ko. Te ki ma wa ma he ki ma ka pa ta po ko ni ma ma fa. Ta ko hui ko fa ku ku ni ya fio ko ma ka pa ta. Te ki ma pa ki ma wa ma tua ma piu. Te ma wa pi. Ko ma ro ko tu. Ko pe ki fa ya ma wa e ko ko. Tua mas uma fatania de pouco em quando uma papel mais e se fanau mais como puna mau fatania de bore coño tua tem mau lá no de mau pan uma vida que vai tudo bem aqui mau fatania eu tua eu fai tudo que de roupa mais de mamãe eu fai tudo que de mau boa mau família o tau tua i tai o tuku mai na le tuku mai ke mau peo kia e boi ko mau whaftai pe kia mau whaftai o tua ke awe te kai tuku ma tō ke mau ke mo ui ke mau ke mātā o masu mati o a kowhai a peo mau rota tō tua e te atkoi o au mai ke tō mui o e korokalama e te atkoi o hangate mau te whanongo te hakonga o korokola o mau rota peo tua o lama de whai tā pina ni mato. O ni e tāna i kau ka mo e pōwhaku ne te keu mo mato. Tu peo toa ke hapoi wa wharo ko toa. I e pirikimi mo whai e mamanto. O tā ki māti mato le pōkoi. Po harama ko hāte e tō tā pāpoi me ate on. Ai wha tā hati mato la te hoa wha mo meri no. Na tu peo toa ke mato ku ma pika ti koi. Mai pe he te mo te mare e atai sko alo. Ako mau wha mo ui. E meni. Ne ole pe ko ne ate pe kau ke na te mai ma. No sé, tú a qué fai.
mua ke u koi aku dia tu aku papa bos tuan kita aku habe berpikir aku habe berkui aku habe tahu ni kalau mai dia aku siu kemana dia aku waktu saya aku no mau fa nah kalau tu dia aku buat tak far over there one more far aí eu imagino bem então vou para tahu ni kalau mai que faz fita agora cái tôn cái tàu khi anh một tuần cái tôn cái tàu khi là siêu cái điều vậy nên đi một phố là với những cái lối về chưa thấy là cái tàu về cũng không có lối mà ta không biết bao lâu xe nó đi đến căn món này là tốt mà cái mẹ ông mọ ơi quê út nó mẹ ta mẹ con ai đi ra quên có bố nếu mà ôm đi ha để muốn đi hiệp tôi nói là mình tôi cái tôi có bao giờ một anh những boss mà nó được tàu việc gì đó việc quên mẹ ông mọ ơi và tôi cũng mang lại cái này khi mình là đầu đi vậy khi mà nó cái gì à tôi cũng đây mình là phụ tôi về tôi phần hát đây mình phụ có tôi về của hiện kia về của lắm mà đây em phải gặp cùi về quay đi mình làm được một khi mình bây giờ mang một phụ nữ mà thì mà phải hai này để mang mà đi thì làm gì ở rumah kalau boleh dia oh ini pe mau bola mau pe ini ngumu kui pe no fofonga kamu uang baru ai tahu cuma tu pun vai de bosi jadi fokus ai itu tapi kamu fae koin pena ulau ai conspirazione tafa ves o aqui que eu não estou aí não tem bolera coin que coin bolera que tem que faz malotu o lá que ves poste malo lá que ves poste malo fala de tranca a missão para me parece o que faz que tal tu como assim a conspiração está fazendo isso aqui todo o ana mama yo mo no to mo tu ki o to to fo ki te au e fare o tamaio kai na no anga pla kane kai te o tamaia ke te motor o po alu ke te te o po mo motor te ka ba te alu ke te te o po mo motor te te ha ke ma o a te motor ki te au o hi ko po te ki ai te mo ia fo mari ke a si o kamo ke Kalau whakau ia o whe omi I he te whinu. Pa omi a te siwe po waki koe ni. Tau pene to koto ka mane whakaanaua ke hea ko mai ai ne po waki. Pia whakau pe ka hae po waki ai whae whita koe ni. Pia whakau ke whakau e o hini ua koe te une ngungu. Kai ke te rea mai ia ke te whakau whakau to te ringa ko hini ua koe. He te mua wai hana ni. Te koe kua mau. Te tau nofo te te. Te haore ma te rea mo e mesi whakaosa ta tohina po whiri ai. Ai mesi koe ni he whiwhini. He koe mesi whakaosi ai na e kei mahino pe ia ki he pekia. Tua bre lulu na e whiu no tukutuane. Ai motu ani
be sa me tolu fitu, me se o ni ma, na tala lo pe ko mo tu, ka te ki mamata hok mata ki he maa ni oni ko ni aki, pe kore maa hono hako. Kamo be a ke siu, mo e me mani. Iyo, na ku tala lo pe ko mo tu, te ki mamata hok mata, ki maa ni ko ni aki siu. Te pu kore maa hono hako. Toka tei mwe nga pu umahi whai ki a ke siu, na whakau au, wala hake ni ma he maa a ke siu. Kuko ni ma. Ni fusi ku me ko ko. Te tau tu tu se. Fiu no fiu de to. Ya to a walis. Wange ni ma fe ki kau ki alu. Ka ha o ko le mo. Ta pres. E pouca na rima. Olha a minha Jesus. E cai. Sai dele. E ha o ma dia fa kau ni fa me. Ngani ko le to ko no omi. E fa e fita ko. Pe boa mai ko e po ki a ke siu family. Tama e hai e aonga. Ai po ki a ko ni ke pe kia. Ilo papau e he mo an. Ania ni ko. Hero to fa e ko. O ki kai ko a bi. Ke ha ma te po ko ni no pas stariki. Te ki tai mi fa os ko na tau. Fe he ba mai fa e ko. Pe mua kwa ne po ki. Ai hiti e uma ko ne utala no pe ki he mai. Pe mo mesi fa os na ra ke fa aki. A e ma lo tu fa os. Ki mo ka pe toki ta tau mai. E aho Sunday. O se o mai e whakau gani. O tau lea mai, koe aha pe koe lea whakaosi, ta, ngari ngai koe lea ia te tau hanga o manatu i. Pea kukawini ngai lea whakaosi ai, o tuani ne kau hako ngā. Ai ni sone mai ka wharu si maki he tō. O wai e lea ai kotoia. O le behe kau tara o, ke ai ane mu au ki ho roto hako whakatatau ka mai lau ai koto. Ko ha mama nai ki hoku ni mā, mo ha kahoa ki hoki a. Pehe, e apostolina ko paunga, ko tau e tau e lei, ko ngama e whakapue. I he teitei mate ia e apostolo. Pehe e palofita, ko pēra mi, kau ka mate, pēa mate maunon. Ka matu e katu kia te koe, koe hānai, ha o lea tuku whakaosi ki hana o whaanga. Ko lea tuku e ia, ai mutua mi motu mamā hono o whaanga, e kore ane, o wana te te mai. Ka koe ni ngai lea whakaos, te tau hanga o manatu. Te koe ni e pōpaki o mai koe ni, e he pekia ke te tau tolu i he whiwhini. O ko alu ke teu haa. Hei koe ni kulau koe ni kai kata pe mari mea ake si pēu tala noa leo. O kulo hana e lea a Aotearoa e kintu ko wonu. Pea koe ni au nau whaitae ngai whitu ke. Ake siu, ka pukai kone ha ene mai ana ke ami hataha. Ha ene mai te ana ia he me polo kalama pea ana. A musia ko ia, koe tori e ngai tu i, koe ia e ha ene mai au ake ame koe ake siu. Mari ake siu, mone kamo. Famili o kuongo atu nai, o kuongo atu nai ai popo aki tuku a ake siu. Ki he famili. E aku e tu tamai. Koe te teha apia ke tau alu i mamani, kai ona tau foki ke api o tau tamai. Koe apia o kumonga, pe ta tau pe koe whare pona, pe koe whare maunga, pe koe palasi, pe koe hana, ka koe whare a o tu tamai, o biai e nau hea pa koe whie mari. Te rama o toko tokoto ai. He ke rama a pōrea ha o mohe pehe, he api koe no ake si. Ka o anema pia kua fokia ke apo sanuera. Ka koe api nia ne rima ke ake si. Koe api nia e tau tamai whaerangi. Ko ia e tufunga, whakatonga e ane, ko aru ke te ho api, ko ia e tufunga, kau kumi e kau tufunga pa nau mai o whakamau inga, a ho tau ngai whare ke ranga, pero te mini o kuma mawha. Ko e tufunga api ko nia o tai katongi, pero kui kai ta tau e ne ranga ma ranga hatangata.
Na e ape fitu, hone hanga ranga mama ni pena e hawa hawa e. Manoro ni ape hono fitu. Pero tawe ne uafe tupu, ane alke teu e api koia maa ke siu mo koe pia mo. Pia ke whakaota mea, ka pame ae fitu e mamani wana e hao te hanga e angara o whakamereki. Whewhenga e api koe tawe ne alke hangi, ke teu e api koia. Koe kakai whorau ki tau tō. Tau alo me te sini, tau alo ki Disneyland, tau alo ki Whanse, ka mahangai whi tuku tāma. Tau ke ino mea me tā mea whou. O ki kai kotoa ia, po ke os alo kei. O si iai me ka kai kotoa hiai. Te ko whea whi tuku i mamai te te alo e ewa kei. Ko aini, o ki kai kotoa ia te fufu alo kei. O si whele me ka kai kotoa alo kei. Ta ko aini apia o kuhinga kei a ke siu. Koe apene o tānau kei a o ia. O te eki mamata e a mata, te eki whanongo e a te rima. Ta te eki hui a te harato a tagata. Ai mea nene ko tonga nake o tua, e te kinau tolo kuna ofa te tia. Peke rama e he tau tisnari, mo e rea koina e whakai tangata, ki tau haka whakamatara e api koe. Pea koe api ene o kuhinga koe kia a akese. I he whanere ku tamai, Nea mea he api o kuranga he tau tamai whakai mamani, e kai pe e ane, e hope kai haa, e vera pe e auha pe e. O kuongo atua ai pōpua ki a whae whita koe ni whange. O ku i kai ko hoku api eni. O gai o ku api o ku e whare o e ku tamai. He kai kai ai ane, he kai hoke e kai haa, pe kai vera e. Ko e tufu ngā e. Ai koe ne hanga whatupa mamani e, ai hono pia maroro i āno whitu. Ai nei hao hawa. Pia tau e pia ni ai o apai kia honi, koe tau ia mua whatupu ai nei teu. Pia ke whakaota mea ke api koia. O te gai o mata, te ki whanonga ia te ringa, pia te gai ke rama ia hū ke mauina maari e tau whakaupa. Api eni, o kuhinga gai e te kia. Ko hai o ke alu moina. Maharopea me wha alma mahi kau ngā mea mō holiday ia whitu. Ta ke whakatonga ngā ina ni. Koe paromesi nai nei whia kō whai a taha ka te koe moe nori. I kai whakakato. Te alo ke te hako e wika hau. No ko pehena ko alo ke manito te whoki mai e wika hau. Te ki rawa e whakakato. Kai tāluma moe paromesi moe tanga ofa koe nei o tua. Ko eni, ai kikite koe no kutoe koe ke hoko. Ne au ke toi whoki mai. He kuikai ke roi o tānoa e whorwhora, o kuikai kua tangata e o tua ke roi ia. Si suprasiu ka tau mea ene ati ahoni ka kea te o taka, koe ne whorwhora ko mo oni ia, pia ka pau koe ne whorwhora ati, te ani pe te toi whoki mai. Koe ni ati o kuhinga kei ai kōmua ki a ke si. Ka klotona koe ne talanoa ka ke siu. Iyo pia ku ha ere hono petu imane romo whawhi au e toko ua i Aotearoa. Ka ui kai koe ha ere mai a ke siu ke ave koe. Ko koe ia, koe tu e mai tu i, pea os mai mo rangi ia ke ave koe, mari te mo kamu a ke siu. Koe ne api au tu hina kere te kia. O ku ua tupa e ku pōpua pilo pasi stare. Ko hoku api. O ki kai koe api koea ke hala e kuate. Koe api ene o puhinga ki ai a alisi. Pea koe ne lea māma. Te kei kei a tuki whamamani ai ha ere ai ke ame hatahai. E ke whakauri atu ki a te koe. Ka ku tānoma pia moe tala awha koe ni. Koea e hau. Pero toa koe no whamatala ka kesu, amu sia ko mga koe. Tuka mautoro koe mo evaresi mo ate siksi. Ke mau whakapapawi te mau kāmu ki mautoro he alu koe ni. Mari pe ate sima ne whiwhia. Koe tui e nai kui. Koe e hake ame koe. Pea ame pea mau. Ohi ma koe ai makere tāka. Makai tofe. Ka kukau e matai tofe ia, ai koe mai nau ta moe ngahi maka tai a mone o teu i aki, ai aki ko he mani.
Pea tāne netu. Ke tālata ake sia. O i kai whaata tāne ea. Ke kaua koe matai tofe koe ni. I hono teo ake matapā matai tofe. I aki koe au teo hene tamai. Whamiri. O koe whakao matu. Tu mua me o matu e pompo aki ake sia. O kui kai. Ko hoku aki e. Ake sia koe ma ake peka moe hoa. Kau ni tahu mai koe ku maloroa ke sia. Mana tu ya tamai ke sia. Te koe pete ma. Tare ma lama mai kiri ma kiri ngau. Kau ma fufu a ahe pera ka ke sia. Ake sia koe whae rea tonu. E rea mai ahon koe ma te ala tu hoko. E rea mai pe. Mo kata whamuro e lama peke ki rea. Rea mai. Ia o whiu mau pehe ka kake kai te kau. Kau wha aho e whiu i ea kai. Rangi e koa. Ai ha ke peka te ngau e pio. O te ngau e koe, ka ke nofo pehe ka wha. Koe wha e tika. Na e ui au ke maa koe tawi whalau maali. Ka hiri ana e koe ia, ko hanga e wha ea koe ni o a kopi brahi au. Pea mahalo pia ka tau mo, koe toki o mo e ni he wha e whita koe ni a te siu. Ko paasi mahalo he me mea siki mo ni mea fua. Pea mahalo pia koe ngana ne kupu ai he kumi ma. Pea manatu ai he, ka whamatua mai au tuaga mo se kope. Koe uhinga se kope kete ne tuame, ka luma ke kupu hano tāpu aki. Ka pia te anu ia, na hama ya kesi o kuku hoku ni ma. Ka awanema ko osi mai, ai me tāpu aki o no tāpu aki aki. Ai si uko whamaroa. I ngā koe nako. Ako nako. Ka mai mai, tana tana i whare. Uki hama kuku ka mai o toa. Kumuni a koe matai koroa. Hau matua hau mohe. Toka ara. E tuku mua be whai atu e whanonga koe ni. E ai aho ko pāe tau pite. Koe tau āngero loto lagi. Ia tuku mua. Ke te kumi mai. I whamini. Kumi mai kia skane. Kumi mai kia lopas. Kumi mai kia ake siusi. Ia kāsina. E tuku mua ke tau toki whenua kia. A tāna meni o tua mai. E rāna ome ne no ngāpa mani whie mari. O whamarumarua te urumotua, lo pasi kare. A mare koe nai whamiri. O kuongo. O kuongo. O ai kawa ngaa. Ai homa te te wha. Ia ku kere. Ka me vai mo whewhoni. Ka utu whie whoki. Ai ati ko ngaru tuku i whakatasi. Ka toku whie I ati koe na. O toka ki ai ko amanaki. Pea koe mau amanaki ia. E rewa mai. Amen. Ale ko bea kau. Tai ni ngahi manako e kia. Koe a ku omi au kiwa tukua o kati. Ua ngā ua ko kumawa. Ua ngā ua ko kumawa u. E spera tahata o kena tuku. Ui e hei ki e nikakai mamani. E ngā whiti e api o nofo i te iti. Tau nofo i te iti. O ua kia kia. Nofo langi ia. Ke toro o no tua. Thank you.
o whai o tau hoku i, e tau nofo e te niti, oua ke au ki a nofo langi ia, i e kolo o e o tua. Kore ke u whamaramaro atu, e tala whatapuku o kamataki e whioiangani. Klo atu, aini ake siu, e ke whahu. Tupu e mua whenga maare koni e whaiatu haki whamararo tu. Whaiwhekau, e moe pōpuaki. Tuku o i pōkoi. O ku whimari e whanau, ka me whamopuna, ka peke whau. I ngahi manatu me rie, ko ke o mai, e whakaosi aki a whiri anga i pōkoi. O kuongo, ai lea tuku. Mai whae kia te koe. Koe tau sipi kia te i. Whamaro te whoki whamiri ka me ke kainga ofa koto me. Mo ulawa mahe poni. E tau whakamāwae mo e whae whita poni. Koe tau tūtū ni, ka pongi pongi, ka hongo furu, ko whae e tau lotu hen. Malangai, whaosi, te tau whanonga ki malai, te whae keka, ai whae koini. Ea, tau tūtū kohe pōni, ko te teo he whanau paea ka mā whamoko puna ka mō te tahara rātū ka mō takiresi, mō kore, mō naki ai ki fo i pateta hami mō i ki whamoko moko o mone more o wana ke te alu whengi e kaka e ali i alu hawhi tuke alu taha pehe ta whakoe. Ta whakoe, ona i te rua hawhitu. Ka mō mea atu, o to'o e ki whakamokomoko ke whanonga moe he halaki api. Maha maroro, o ki toki lawa maa bongbongi ke whaosi. O tau whatongi a ki whae koeni. Koe tau ki whamaro pe, mo e whanononga bongbongi. Mungpo unia tua what.
Eva,
Oh